Tülin'in mutfağından merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda Malatya yöresi kuymak yapacağım. Daha önce de kuymak yapımını paylaşmıştım ama tam ölçülü değildi. Takipçilerim sürekli ölçüleri de verir misiniz demişlerdi. O yüzden şimdi ölçülü tarif vereceğim. Unun kavrulması için şöyle tencerenin içerisine bir kaşık tereyağı koydum. Bunun içerisine de şöyle 2 yemek kaşığı zeytinyağı ilave edeceğim. Ve 1 bardak un ölçüsüyle kavuracağım. Şerbeti için de yine 1 bardak ölçüsü, 1 bardak şeker, 1 bardak su kullanacağım. Yüzüne koymak için de pekmezin yarısını tereyağın içerisinde şöyle 2 yemek kaşığı tereyağın içerisinde eriteceğim. Bir miktarını da yarısını da şerbetin sulu şekerli şerbetin içerisine ilave edeceğim. Öncelikle unu kavurmayla işe başlıyorum. Ocağın altını açtım. Yağın erimesini bekliyorum. Diğer taraftan da şekeri boşaltıyorum. Şöyle üzerine 1 bardak suyu da koyuyorum. Su miktarı az gelirse biraz daha koyulabilir. Şöyle su miktarı biraz az gibi yarım bardak daha ilave ediyorum. 1 bardak şekerin içerisine şöyle 1,5 bardak su ilave ettim. Şekeri şöyle önce bir karıştırıyorum. Erisin diye. Zaten koyu bir şerbet olmayacak. Kaynamaya başladıktan sonra şerbeti kapatacağım. Biraz da üzerine şöyle pekmez ilave ediyorum. Yarım bardak pekmezin yarısını yağ için ayırıyorum. Tereyağı eridi. Şimdi içerisine 1 bardak normal beyaz unu boşaltıyorum. Un helvası yapar gibi karıştıracağım. Şöyle pekmezi de şekerle birlikte karıştırıyorum. Pekmez renginde bir şerbet olacak. Unu da kavurup kokusunun çıkmasını bekliyorum. Şöyle kavrulmuş un kokusu gelecek. Un güzelce kavruldu. Şerbetimiz de pekmezle birlikte kaynamaya başladı. Şimdi bu kaynayan şerbeti alıyorum. Tereyağını üzerine koyuyorum. Altını kısıyorum. Şerbetimizi de kavrulan unun içerisine ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Topak topak olmayacak şekilde karıştırıp
kuymak kıvamını alacak. Pekmezimiz bu arada Malatya pekmezi ve dut pekmezi. İyice çırpıp dağılmasını sağlıyorum. Biraz daha su ilave edebiliriz bu durumda. Biraz daha cıvık bir kıvam alması lazım. Bir buçuk bardak koymuştum. 2 bardağı tamamladım. Kuymak orada kaynamaya başlayacak. Bu tarafta tereyağı eriyor ve pekmezi içerisine boşaltıyorum. Bardağı da biraz suyla çalkalayıp kuymağın içerisine ilave edeceğim. Bu şekilde. Pekmez azsa pekmezi bu kuymağın içerisine koymayabilirsiniz. Sadece şekerli şerbet yapıp onunla da böyle inceltebilirsiniz. Ama ben daha besleyici olsun diye pekmezli yapıyorum. Yani pekmezi sadece yüzüne kullanabilirsiniz tereyağın içerisine. Kuymağımız bu şekilde oldu. Biraz da mikserle şöyle çırpılabilir. Değilse böyle bu haliyle servis yapılabilir. Şimdi kuymağı pürüzsüz bir hal alması için blenderla çırpıyorum. Kuymağı blenderla biraz çırptım. Çok güzel bir kıvam aldı bu şekilde. Tereyağımız da eridi. Onu da kapatıyorum. Kuymağı da kapatıyorum. Kuymağımızın kıvamı bu şekilde. Enfes bir kıvam oldu. İçinde hiç pütürleri kalmadı. Şimdi istenirse hepsi bir derin kaba boşaltılıp üzeri süslenip ortaya koyulabilir. İstenirse tek kişilik sunumlar halinde olabilir. Tabii biz küçükken hep ortaya koyulurdu. Şimdi böyle tek kişilik sunum yapılıyor. Kuymağı koyduktan sonra şöyle hazırladığımız tereyağlı pekmezi alıyoruz. Şöyle çukur yapıp yağlı pekmezimizi üzerine koyuyoruz. Yerken etraflara taşmış bir şekilde ikram ediliyor. Şimdi en sevdiğim kısım tadım aşaması. Şöyle bir pekmeziyle beraber alıyorum. Daldırıyorum. Harika bir lezzet. Hem boğazı yumuşatan, mikroplara karşı koruyan bir tat. Mutlaka denemek lazım. Tülin'in mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.